Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada kesempatan video ini saya akan berbagi tips bagaimana cara mengobati si kambing batuk. Wow, ini luar biasa gemuk, saudara. Ketika kambing kita batuk, suka batuk ya, percis seperti manusia, cuman sering kena penyakit batuk. Kita bisa berikan obat herbalnya, yaitu kalau saya ya dipanggilnya si rumput itu. Tanaman itu jenis tanaman itu yaitu sintrong, tanaman sintrong, atau ada juga yang bisa yang bilang bolostrok. Ya, itulah obat herbal untuk kambing batuk. Cuman untuk saat ini saya tidak bisa memberikan ataupun mengasih tahu si tanaman itu, karena saya nggak posisi lagi di kandang, terus rumput juga ini saya lagi rumput yang sejenis lah, hampir sejenis, rumput pahit semua gitu, nggak ada rumput yang campur. Nah, teman-teman bolehlah cari coba sintrong kalau nggak bolostrok. Nama latinnya saya kurang juga paham gitu, bukan paham, kurang tahu, nama latinnya belum tahu. Ketika kambing kalian batuk, cobalah kasih si daun itu agak sering aja, sering minimal seminggu lah. Insya Allah si batuknya si kambing itu insya Allah akan hilang. Bukan bersin ya, kalau bersin ada bersin ada batuknya itu sering. Kayak manusia sih kena batuk gitu kan, penyakit batuk. Nah, dikasih herbal obat itu si daun itu, cobalah, boleh kalian coba, insya Allah itu mujarab ya. Sekian pengalaman saya untuk mengobati kambing batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.